Kawm ntshe tshaib plab tuag xwb los. Hlob, ntshe koj mas plab mas qhuav tav tag li yom. Koj nkees kawg li ntshe koj tshaib plab heev pob. Ub, koj es yaim nplaig thiab os. Ub, me kwv, cas koj ntshe tshaib plab heev thiab pob, ntshe koj thiaj mus phov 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 lawv lub nkuaj ne. Me kwv, hlob, wb ces mus lawv muab wb khi na ces ntshe wb yuav tsis tau mov noj lauj, zaub noj lauj, wb ntshe yuav phov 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 nkuaj no. Tus Hmoob no siab phem tshaj plaws li yom. Tsis nqa zaub tuaj wb noj, wb niaj hnub nyob no mas ub, tshaib plab kawg me kwv. Tias wb tseem rov qab los ua nyuj huaj ntshis, xyov cas lauj, wb niam peb mas kuv tshaib plab kawg li thiab, tshuav ib tug kwv peb xyov tias yuav cas lauj.